Om Swastiastu. Timek. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ya, Om Swastiastu. Sana betul. Encah, malu encah. Adanya tiang dini dadi panyeroan ring jagat Segara Madu, ngiringang Ratu Déwa Agung Putri, Sugra Pangulun, Ratu Déwa Agung Putri, Diah Ratna Déwi. Ida dahat wicaksana, luih, ayu, tur welas asih tekén ring panjak. Ih, ning ngudiang koné tiang dini mel-mel aja didian. Né jani, umrah tekén Ratu Déwa Agung Putri. Pidaging nawang titiang Ratu Déwa Agung Putri, titiang panyeroan Palungguh Cokor I Déwa, sampun prasida tangkil, sané mangkin durus Ratu Déwa Ayu medal. Yéh, Bibi, gargita pesan manah gelah buka jani. Sawiréh kapangan jani, Bibi prasida nangkilin paukudan gelah. Suksma nyamban gelah, Bibi. Ratu Déwa, dados apa kayu abdi titiang kabedahan Palungguh Cokor I Déwa. Yéning pinarga mandian, panguyas kang sami batin, tumedun ring jagat, yusuf ring anak Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwa Ayu. Ah, Bibi, coba sanget Bibi ngajung kaukudan gelah. Jelé kelawaning gelah, aget kelawaning ngajung. Anak mula Bibi ajak gelah ngelahang. Kéwala gelah sing wareg ban pangajung Bibi. Ané utamaan gelah tuah baktin Bibi marep kapining gelah. Nah, Bibi, mau jeneng Bibi, bangunan keliatan Bibi. Bibi, ada yang gelah nauhin Bibi, semeng lamun jani. Nak ento tuah sing delan Bibi, midibang Bibi suba tatas nawang, sabilang wai gelah ngaturang yadnya. ajebang jagat apang setata rahayu. Kéto masih para panjak, andang anut adung, selulung sebayantaka, paras-paras sarta ayu. Beneh to, Bibi. Nah, Bibi, ada masih ané utama. Ento ada Atma Kerti, Bibi. Dari mana kita dulu? Puisi titiang saking langgah-langgiana. Yéning dados titiang takasinin, napi suksman Atma Kerti nika, Ratu Déwa Ayu? Bibi, Atma Kerti, nak ento tuah sing dalam. Sahananing bebacakan saking Sakerti. Ané mateges Atma ngranang jiwa. Kerti ngranang panyucian, Atma Kerti mateges nyuciang sahananing jiwa. Jiwa ané nu leket di angga sarira. Kéto masih jiwa ané suba lepas ring angga sarira. Ento patut suciang, Bibi. Ratu Déwa Ayu, manut carita kawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Iraga patut nyuciang jiwa iragané soang-soang, sané sampun ketah iriki ring jagaté. Mens sana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Ten kénten, Ratu Déwa Ayu, nggih? Ih, duweg to, Bibi. Beneh to, Bibi. Nah, Bibi, apang ada anggon iraga piranti piatnya. Né jani jalan iringan gelah, Bibi. Ka tamanané, Bibi. Ngalih sekar, Bibi. Ratu Déwa Ayu, yéning asapunika, mangkin titiang ngambil sarana, Ratu Déwa Ayu, jantosang tiang mriki. Nah, Bibi, monggo lautang, Bibi. Mangkin pamit titiang, Ratu Déwa Ayu. Nah, Bibi. Mula kéné gegaén gelah dadi anak lajang. Sabilang wai gelah ngaturang yadnya, malarapan ban yadnya sésa. Ngacepang jagat apang setata rahayu. Kéto masih para panjak, apang anut agung, selulung sebayantaka, paras-paras sarta. Klip ya. Niki sarana dari Ratu. Nah, Bibi, suksma, Bibi. Nah, jani jalan iringan gelah, Bibi. Ka tamané, Bibi. Durusang Ratu Déwa margi, titiang wantah sairing. Nah, lautang, Bibi. Bibi, titiang Ratu Déwa. Hei, Ratu, tamané suba ngrawat-rawat, Bibi. Nah, tegarang to tingalin, Bibi. Kaya cemara, ia pada mageloran. Sayang-sayang, kampahan ban iangé. Satmaka mapag jalan ngajak dua to, Bibi. Iya, Ratu Déwa Ayu. Ipun ibu nyan cemara. Sayang-sayang, nanging tur asli tukang tenang. Nika mawinan gargita ngiring ragan Palungguh Cokor I Déwa. Bisa kan? Nah, Bibi, né jani jalan makan, Bibi. Apang sing mangan ini, Bibi. Bibi, né raga suba neked di tamané, Bibi. Nah, tegarang to tingalin, Bibi. Ada ibu. Né jani jalan ngalap bunga, Bibi. Durusang Ratu Déwa Ayu, titiang sané nurutin Ratu Déwa Ayu. Nah, antar sami pulang, Bibi. Ayo, Bibi. Nah, seperti itu. Né jani gelah lakar ngalap dulu, Bibi. Ayo, ayo. Jero anak lanang. Eh, jero anak lanang, apa sih tiang kekadaan sing bisa ngomong? Kéngkén sing tiang ményél, sing dadi angka 10. Itu air ngoyong, cara nyinying. Enak ya lah, yang takut sing misi apa nih, lengkohan itu. Sing misi abangan cunguh, gitu sing nawang. Itu sing ngoyong. Nyalip, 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 nyalip. Sing percaya, sing percaya. Ya, nah, nyalip, nyalip. Eh, Nyan, akrab ya, gimana nih? Oke, oke, oke. Nah, lu betul sih, betul. Ya, aku kali tengah alas, ini nak ada, wih. Tadi ama macan, ini gini goban macan. Eh, jero anak lanang jak dua. Né kan taman ratu tiang. Bener tiang ané matakon, adi jero jak dua ada dini, kéngkén to ceritané. Eh, jero. Tiang anak muani, tiang biasa to kali kalas, tiang kali apa? Eh, lebih yang ini cara luar, cai. Bencong to besik. Jero. Tujuan nak matakon, urusan apa? Jelema pusing gitu. Jelema. Ayo, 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 beli cek. Sini. Eh, iya. Aduh, kok ada kok gitu? Takut keles, kambat ke keles tuh beneran malu. Iya, panak. Ini lah panak. Kita lawan. Aduh. Yén sing rerapa sambat sing menawa beli. Yén rerapa panak. Ada ciri-ciri gén. Endek pokoknya. Iya, iya, iya. Jero anak lanang nawang. Lemah. Eh, udah lu balik sama. Anak drama di cai pernah. Ayo. Yes. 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 Masa beli ke dadi? Ah, ini strategi nih, Bang Awang, ya. Benar tuh, Bibi. Wah, pinter gitu. Di tengah alas. Iya, nawang. Di depan nih, Ragon main ke Denpasar, aku dia genyol. Nih, semua yo. Kita sama. Wah. Jero. Jero dia ngomong. Kéngkén tuh jero anak lanang. Ah, sejatinya. Itu gitu. Ini jero. Teh Yu. Ada yang Teh Yu. Teh Ayu. Nama-nama ini Teh Ayu. Yang nyokot. Nah, padahal Ayu cai penampakan. Kesempatan, eh. Itu Ada bisa. Ada malu cai. Ya, bukan inget. Nawang iraga drama yo. Boleh penyamatan ada. Nawang nak belok-belok. Lanjut nih, gitu, lanjut nih. Iya, yang sampai nang anak bencong, jadi buktikan di bahwa yang bencong. Ya, aku nak ke bangku. Ya. Apa nih, aku ngajak pat-pat ini sih, dong. Sing ada nak nawang, tadi penonton. Kencang. Ini semangat, semangat. Itu oyong saya, itu. Itu oyong saya. Ampun, yang tidak menunggu. Siap, Dai. Ampun, yang tidak menunggu. Yang ada udah apa ya? Ayo, bisa dong. Ada makin dulu, tak ini dong. Ada wau galak, iko. Sanes nikah. Ekel, komplain deh. Daging nawegang titiang jero anak lanang. Sadurungne titiang matur, aksi sembah batin titiang, Om Swastiastu. Sing dadi Om Swastiastu, pamit, sing dadi awak canang, Paman. Ane wau raga, ane sane kenten, aduh aku. Om Swastiastu, Om Santi Santi. Disaut, aduh aku. Nglantur mangkin titiang mataken, sapasira ragan jerone, dados wenten iriki ring tetamanan titiang, tur mawit saking panegeran napi jero anak lanang. Nanging nawang titiang jero anak istri mangkep. Durunge titiang matur sesembah titiang, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Manut sakadi tingkah jero sane wau. Gelah sane mawasta Raden Amanatu, wit saking Kasih Kencana, niki parekan gelah. Yang lala. Mangkin, kantun dibilang saking sareng kapungkur. Sapasira ragan jerone, wit saking negara napi. Daging nawegang titiang jero anak lanang. Mangdane nenten tandruh kapining pasikian titiang. Titiang wantah Diah Ratna Dewi, mawit saking Puri Sekarmati. Niki parekan tiang. Diah Ratna Dewi. Niki, sampun apa? Yang cinta. Ah. Pulang. Ini kan ya. Sing pragat pun ngomong, Mama. Niki sampun apa? Ampura titiang, apa? Niki sampun, ada perlu ke Cokor Dewa. Terus, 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 tambah keren apa, apa? Sangkan, paican ini sayang kamu, kamu. Terus, terus, lah, juluk ini dengan ikhlas. Ayo, ambil sana, apa? Urusan, urusan, apa? Kamu kira? Hei. Oh, kira mau makan. Ada perlu ke Cokor Dewa. Oh, iya, aku makan. Ajak makan. Jangan, jangan. Daging nawegang titiang jero anak lanang. Mangdane titiang dados ini. Tapi, rauh iriki titiang. Ya, anak ibu. Ketujuan ini tuas ngatur. Beli lala, beli manis, sambel. Eh, yang makan apa? Beli lala, beli manis, sambel hilang di jalan, ya. Keplatenan beli, ya. beli seduk. Wah. Nah, apa sing milu keperantenan? Tapi ada kopi jeruk sih ada. Kopi apa kada beli? Yang bisa kok enak. Kopi yang Bandung tuh ada kopi jeruk ada. Kopi Jawa ada. Kopi Jawa ada ya Bandung. Jawa ada. Cai. Ada beli. Yuk keperantenan beli. Ini, ini, ini. Ini ada pusat kecil gitu. Ingat beli. Kecil. Mau kecil. Jadi kecil lah. Ih. Maksud. Oh, kreok-kreok nih cacing gitu. Yang ada keperantenan. Jadi setiap covid, dan orang Ijang Luago, cari makin Ijang langsung pamit, baca keperantenan, lunas beda, sama-sama. Kadi rasa suba makelem ring kapanjakan atur. Jadi, Tiang kala sapunika, kadi rasa harus Beli masih gitu, kadi rasa waras anggota pun, pun anggota. Iya, kita sama yang beli. Satu yang itu, kamar satu. Tiang kala sapunika. Satliané lemah, tan mari sanget. Nyata ring sapunika. Wastu semara, kelahiran. Aduh, sami ngunjat tuh beli. Dia kan kemarin ada jesel. Engkén kan beli. Memang ketemu beli, beli lagi kéngkén lagi. Ketemu kéngkén tadi ada kan kaki aku nih. Paman. Udah ada dini, Paman. Sing nyebut lang liang-liang, Paman. Udah dini, Paman, liang-liang. Sing tahu, Paman. Sing tahu, bener, Bro. Bener saja, Paman. Kamu mriki, jejak sisip, tahu, bener. Bener saja, Paman. Oke, Bro. Tadi mangkin, mangkin, Bro. Ada Ratu Agung, yang Ijeng Agung Putri Sekar, Kéngkén beli. Sorry, beli. Aduh, banget sih belum. Beli kemarin. Jadi, nyak, beli ngambil beli. Nah, jadi, gue tadi. Duh, kali ini Luh Gedé Sekar. Ané ada dini, ini prasida bangunan. Kéwala. Duh, pulang jak Bintang, Déwa. Kemudian pulang jak Bintang, beli tan prasida ngalihang tiang. Yén buin anggét, johan beli ka kamper. Yén buin makeber, ampit di sebelah. Tapi, nah, yén suba kéto, silakan di sini lagi. Inggih, Beli, gampang, Beli. Yén sekali sapunika kemasan. Daging nagan titiang Aji, kénten taler Ibu Agung. Titiang pianak Aji, Diah Ratna Déwi, sampun sayaga nyanggra sumedal. Durus medal Aji Agung, kénten taler Ibu Agung. Inggih, titiang Aji Agung. Ih, cening ayu Déwa. Sira ké anak lanang turunan Déwa. Temuda I Déwa Kebra Ratu ngajak anak lanang turunan. Cening, nah tegarang tatas suci. Daging nagan titiang Aji, kénten taler Ibu Agung. Sadurungé titiang nunas pangampura. Kadi pranagata titiang tangkil ring ajeng Aji kénten taler Ibu. Duaning wénten jagi saratang ipun, indik anak lanang puniki Aji kénten taler Ibu. Diwau titiang ring ulian pacang ngaturang yadnya sesa kacunduk sareng anak lanang puniki Aji. Anak lanang puniki kocap mawasta Radén Bagus Angganata, mawit saking Puri Tasik Kencana, kénten Aji, kénten taler Ibu Agung. Yéning sekalian sapunika pemasahan Aji, di dalam Nah, cening bagus kali. Nah, sekarang sahabatnya sudah segala macam. Salah posisi dia, ibunya kan minggir dia. Ibunya kan minggir di sana. Yang patah kita oleh Aji Sujangnya. Mangkon setia, nyaratan Aji Sujangnya. Tur, mangkon setia. Terus ketahuan ibu-ibu aku.